sikot pen laso amei mate laso kachipha alamthe abang lapulo. Je atumi pini ekdom la soluk sodak akhobor karjulong la otlangno atum lake choklem kechokche ok kevei kachijor asong atum mate tho, so atum la ok kevei kachijor, ok kevei kachicho latum aphan sodak pen ri tarlipsi alanglitum aphan nep ingnang pen hem kangsam arlo beng pensi sodak pen ingsai nangji pulo lapen nelitum dak Bokajan Sangti Hidi dak Poklek Lekthe arong pensi nelitum la public hoi pensi nelitum ke laso alam ke kapaklangdun. Lapen ke so arloso atum sitame methang methang apinan do atum sitame methang apinan dolo. Lake nanglitum lahai choklemkle pin pen sitame, namtum iri ikeng ipilo la iri ikeng pen ilitum kechoklem aphansi ipilo lasi la methang choklem pensi chonangpo. Lahai atangka kejoi abangke ilitum ale ave lasi Karbi Anglong aphan, Karbi Anglong kedo arat mate a-Karbi atum aphan lahai nong juno mate nam juno kebi nangne mate pi nangne lapen ke lahai atomon keheno ke dak Karbi Anglong nangpalutledet nangji mate vanvedet nangji pusi nelitum la public ahin pen sitame pachinidunlo lapen arong arong sitame non kevangji sitame arong arong aso arloso atum sitame aso pinso atum sitame lason ke akeheno atomon vanvedet nangji pusi nelitum ahin pen choningri dam lapen pachini dam lapen non arong arong sitame lason klangbomlo lasi keklangkledetji aphan lason ke choklemkledetji aphan ke sodak pen alanglitum aphan ri tarlip kechokche atum aphan do-an atum aphan sitame ri tarlip pensi alanglitum aphan nep ingnang pen hem kangsam beng nangpisi sodak pen ingsai nangpo pulo lapen council arlo kedobom atum songjapi lapen songjapo kethe keding atum sitame alanglitum aphan sodak pen ingsai ponnai mate lang ponnai latum aphan pusi sodak pen nelitum sitame dak Poklek Lekthe arong pen sitame nelitum ta report chipidunlo mate nelitum sitame public pen laso alam nelitum pangdakdunlo. Pini nelitum tongsekot pen pherangke amei aphan nangkok athe abangke lahenlo, atumi atumi dik pen alam. Athema so-arlo atum ok kevei kachijor, labangso ok kevei kachijor ke Karbi akhei aphansi manpeng kejorlo. Lasi itum Karbi akhei atum abangke kheiso chenam, labangso kheiso angbong pen kopi apotsi lahai a-BNS abang keklem ma, komatsi laso BNS keklem ma, so-arlo aphan sitame lahai abangke amanpeng chijor nangne, lasi halabangso komatsi keklemvek ma, laso abangphu tame abangphi tame keklemvek abangphu lapen abangphi aphan abangke sodak pen ingsai ponsi hem kangsam bengvek nangpo. La nelitum Bokajan District Sangti Hidi along pensi nelitum labangso lamthe abangke chepaklangdunlo. Athema Karbi pulo tangte nahok Karbi ta isi natlo, labangso a-Karbi aphan manpeng kejor abangke itum ning dukpik lapen therakpik. Lasi kadokave atum sitame cherap cheto pen Karbi Anglong along nongno kevanvedetji aphan ke chebor-i nangpo. Lapen kadokave sitame nangcherapdunvek nangpo. La kechokche abangphu aphan abangke hem kangsam bengvek nangpo. Hello. Nelitum pudam abang lahenlo. Jitu akechokche abangphu aphan kenep pen ako al kechok atum aphansi akechokche akoi abang pidet asonsi theklonglo. Lasi komatsi labangso along kacherapdun ma? Laso kacherapdun abangphu tame abangphi tame labangso a-otlangno kechoklem along abedunde ra akimi along abangsi abedun nangpo. Kali pulo tangte Karbi akhei si therak nangbompo, virbompo. Lasi non abangke akechokche aphan abangke ingsai peme pen hem kangsam beng nangpo. Kechok abang aphan abangke Karbi khei aphan, mane amahang kangmur atum aphan abangke akechokche kipu abangke nelitum ning dukpiklo. Chethelo. To, non malom kachethang kluk mate, social media along lam, alanglitum kepaklang labangso alam aputhak pini lake Karbi Anglong Women Justice Forum amephi Juliet Baideo aphan alanglitum lamhoi kipi labangso alam aputhak abangke mane akechok atum aphansi akechokche alam alangtum akoi piponlo, lapen akechokche atum abangke akeme si alangtum kechinilo. Tame labangso aputhak ke akechokche along akechok lake kadokave media kelang arat atum aphan an same alangtum chini. Akechok akechokche alam abangke labangso alam alongsi lindun nangpo. Athema ili Karbi akhei atum ke Karbi alam a-news along kelang pote ili Karbi alam si chini ponji. Lasi Juliet Baideo aphan labangso alamhoi kipi non amat labangso alam chothai vek nangpo lapen chothai the pulote nelitum dak Sangti Hidi Balipathar labangso nelitum rong arat pen same nelitum chedon thekthe. Kali pulote alangtum aphan same nelitum sodak pensi anso si kachesong doponji.